Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Jacek Podgórski, Lot nad Kaczym Gniazdem. Dzisiaj jest 29 maja, Światowy Dzień Zdrowia Układu Pokarmowego. To bardzo, bardzo ważne święto, proszę Państwa, szczególnie w tych dniach. To dobra data i ważne święto, no bo przecież jak to obserwujemy, co się dzieje dookoła, to łatwo o nerwicę żołądka. To się tak kiedyś nazywało, teraz to nie wiem, to się chyba nazywa zespół jelita drażliwego, a ponieważ ja się specjalizuję w chorobach, nie będę tego rozwijał, od razu łączymy się z Andrzejem Rozenkiem. Dzień dobry Andrzeju, witam Cię serdecznie. Bo bym Cześć się Jacku, rozwinąłbym się, witam zacząłbym Państwa. opowiadać. Nie Jacku, nie rozmawiamy o chorobach. Na pewno trzeba dbać o układ pokarmowy, natomiast Od przejdźmy od razu początku do może końca. do choroby XXI wieku, czyli do polityki. Co tam w polityce, Panie Jacku? Proszę Państwa, nowe rzeczy, tylko że ja nie wiem, czy to już w ogóle na kimkolwiek robi wrażenie. No to tylko potwierdza to, co wszyscy wiemy. Wczoraj Wirtualna Polska przybliżyła nam słynną ustawkę z 2009 roku. W tej ustawce, no różne tam są dane, ale chyba po 70 osób z każdej strony brało udział, tam ze 100 parę osób się tłukło pod Kościerzyną gdzieś w województwie pomorskim między Lechią Gdańska, Lechem Poznań. Zdaniem dziennikarzy, no tutaj kibole Lechii nie zachowali się fair, bo przybyli na tą ustawkę z narzędziami, czyli krótko mówiąc jakimiś kijami, a miała być na gołe pięści, czyli tu został złamany jakiś tam kodeks honorowy podobno, ale to jest mniejsza większość, dlatego że Wirtualna ustaliła 32 uczestników tamtej ustawki i to jest bardzo interesujący skład, proszę Państwa, bo połowa z tego towarzystwa to albo miała kary bezwzględnego pozbawienia wolności, albo miała inne tam kary. No i to obok Karola Nawrockiego, który, jak twierdzą specjaliści i znawcy świata kibolskiego, jako zawodnik wagi ciężkiej, bo przecież trenował boks i był zawodnikiem wagi ciężkiej, to waga ciężka idzie w pierwszym szeregu. Czyli Karol musiał tutaj w tej ustawce maszerować na czele tego tłumu kiboli z tymi maczetami, pałami, nie wiem z czym tam jeszcze, i zachęcać i tutaj zagrzewać do walki. W sumie, jak pisze Wirtualna, oni się doliczyli 135 przestępstw tych uczestników tej ustawki. No i zdecydowali się na opublikowanie nie danych, no ale przybliżenie tych klientów, którzy w tym wydarzeniu brali udział, z uwagi na kontekst tej sprawy i z uwagi na wybory i na to, że pan Karol był łaskawy swego czasu powiedzieć, że występowałem w różnych modułach szlachetnych walk. To jest moduł szlachetnej walki. Na maczety, dzidy i lejemy się, prawda? Tak, przejdźmy do osób, bo to jest, proszę Państwa, najciekawsze. Ja będę te osoby wymieniał, bo nie wszystkie. Radosław B., oszustwa, wyłudzenia kredytu. Łukasz B., pseudonim Balon. Oskarżono o 67 czynów, m.in. kierowanie grupą przestępczą, handel i produkcja narkotyków, przestępstwa przeciwko dokumentom, kradzież. Mirosław K., oskarżony o udział w grupie przestępczej, przemyt, obrót narkotykami, posiadanie narkotyków i groźby. Jerzy L., oszustwa, oskarżany o udzielanie narkotyków małoletnim, udział w bójce, prowadzenie pojazdu po cofnięciu uprawnień, nielegalny handel bronią, paserstwo, fałszowanie dokumentów, handel narkotykami w recydywie. Dawid M., oskarżony o wnoszenie alkoholu na imprezę masową. To jest drobiazg w tym wszystkim. Jarosław M., no to jest znany nam Buł Wielki, tak, to jest Buł, 33 czyny, kierowanie grupą złodziei samochodów, kradzieże, oszustwa, wyłudzenia kredytów, przemyt, handel narkotykami, zmuszanie do prostytucji, paserstwo, groźby. O, to jest zestaw pana Wielkiego Buł. Patryk, nie, to jest chyba Buł, Patryk M., skazany za porwania, przetrzymywania zakładnika, oskarżony o zniszczenie mienia, rozbój z użyciem broni, kierowanie grupą przestępczą, stręczycielstwo i kradzież. Kolejny człowiek, udział w bójce, skazany za prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu, oskarżony o obrót kokainą. No, to takie towarzystwo, to bardzo fajni ludzie. No, i Patryk M., właśnie, Patryk M. to jest Buł. No i tu jest ważna informacja, Andrzeju, czego ja nie wiedziałem, przyznaję, że kilka miesięcy temu pan Buł wyjechał z Polski.
taka jakaś dziwna koincydencja, przebywa w Dubaju. Wcześniej był w Tajlandii. No i tak myślę sobie, że to się ten skład Ludzie potwierdza. ciężkiej pracy mają prawo do wypoczynku. Poza tym, wiesz co, no, co ci tu przeszkadza? Zobacz, jakie piękne grono szlachetnych sportowców, reprezentantów klubu zgromadziło się tam w tym lesie, żeby porozmawiać z przeciwnikami. Piękna sprawa. Tak, bardzo ładnie. Mnie tylko niepokoi to, wiesz, że być może jak Karol Nawrocki zamieszka już w Belwederze, to oni wszyscy zechcą przyjechać tam z wizytą do swojego kolegi. Na parapetówkę. I nie wiem, czy Służba Ochrony Państwa sobie poradzi z tym. Chyba nie. Bo jak znamy jakość naszych służb, to Jacku może być kłopot. Ale ja ci powiem, że to jest jednak w sumie, jak się dobrze nad tym zastanowić, no, pan Nawrocki jest kandydatem obywatelskim i jest kandydatem obywateli bandytów. I to, co do tego nie ma już chyba żadnej wątpliwości. To, co może być takie przykre. Między innymi, oczywiście. Tutaj nie wiesz, nie szereguj tak wszystkich. Nie, oczywiście. Być może są jeszcze inne grupy społeczne, których jest kandydatem. Na przykład Kaczyńskiego jest kandydatem, na pewno. Tak, to prawda. Bo to jego decyzja. Ale to wszystko byłoby, no to wiemy, no wszyscy to wiemy, tu dochodzą nowe elementy potwierdzające to tylko, co wiemy. No i co z tego, skoro po tamtej stronie jest mowa o tym, że to jest atak, nieprawda, fałsz i już. I to wystarczy tym, którzy na pana Karola będą głosowali i tyle. No i jeszcze pan Duda, tu się odezwał prezydent jeszcze. Jak go dopytywano w kanale Zero o te kibolskie ustawki, w których Nawrocki miał brać udział, no to powiedział, że no tego nie popiera, ale od razu zaznaczył, że nie potępia tego w sposób absolutny. I to jest bardzo ciekawa. Z ust prezydenta padają takie słowa. Jeśli chcą bić się w lesie, idą tam specjalnie, zawierają dżentelmeńską umowę, że będą to robić na określonych zasadach i się biją, to się po prostu odbywa i to lubią. No, ja pierwsze słyszę, żeby głowa państwa, teoretyczny strażnik konstytucji pochwalał, że tak powiem, czyny, które są, nie wiem, penalizowane. Jeśli wciągają do nosa albo walą w dziąsło na określonych zasadach i to lubią, no to też ciężko to potępić, prawda? Fajny ten prezydent nasz. Tak. A to są, zdaje się, w tym przypadku wyczerpane chyba ze 4 artykuły kodeksu karnego, jeżeli chodzi o to z użyciem ustawka, użyciem tutaj niebezpiecznych narzędzi. Bezwzględną karą więzienia. Tak, bo tam są jeszcze niebezpieczne narzędzia w grę wchodzą. No przecież, słuchaj, ten prezydent to też jest kompromitacja, wiesz, i teraz jest pytanie, czy możemy takiego szoku doznać poznawczego, że po prezydencie, który nas kompromituje już 10 lat, wybierzemy sobie prezydenta, który nie będzie nas kompromitował. Jacku, to ja nie wiem, czy społeczeństwo to przeżyje. Może być na to niegotowe. No. I dlatego, to może jednak ten Karol, co? Tak, a niech już nas kompromituje dalej. On będzie kontynuował. Tak. I tu wczoraj minister Kierwiński zwrócił uwagę, my to kiedyś sobie z tego żartowaliśmy. Wydawało się to takim dowcipem tylko, a to się okazuje, że to nie może być, że nie musi to być do końca taki dowcip. Mamy realne zagrożenie, że na czele polskiego państwa stanie ktoś, na kogo obce służby mogą mieć kompromaty, ktoś, kto może mieć bardzo dziwnych znajomych, powiedział wczoraj pan minister Kierwiński. To mówił też pan generał Pytel, tak, w tej naszej rozmowie w Radiu Rebeliant, że to jest idealny kandydat po prostu do tego, żeby się nim służby zajęły i to już dawno, a nie dzisiaj. I pan minister poszedł dalej, bo mówi tak. Czy my sobie wyobrażamy, że pan Wielki Bu, jak Nawrocki, wygrałby wybory, zapuka do Pałacu Prezydenckiego i powie na przykład, że to on zostanie szefem kancelarii? Dziś to się wydaje niewiarygodne, mówi pan Kierwiński, ale jeszcze kilka miesięcy temu wydawało nam się niewiarygodne, że kandydat na prezydenta może być posądzony o to, że parał się sutenerstwem. I popatrz, jak się to wszystko przesuwa. Pan prezydent przesuwa granice tego, co wolno, czyli to, że coś jest kodeksowe i to, co się nam wydaje intuicyjnie, że jest przestępstwem, nawet intuicyjnie. Okazuje się, że dla pana prezydenta, co to? Jak się chłopaki umówili, że się będą tłukli, to niech się tłuką. Teraz pan minister Kierwiński już zaczyna dopuszczać do siebie możliwość
że szefem kancelarii prezydenta zostanie Wielki Bóg. No, żyjemy w świecie co najmniej dziwnym, wydaje mi się, ale może pora już najwyższa się do tego zacząć przyzwyczajać, chociaż to będzie trudne. No, a ministrem śledził na przykład. Wczoraj za Jackiem była rezydencja prezydenta w Wiśle, tak? Dobrze mówię? Tak. A dzisiaj za Jackiem jest inny ważny budynek. Bardzo jestem ciekaw, czy Państwo zgadną, bo to nie jest łatwe. No. Ja nie zgadzam na przykład. Ale też, proszę Państwa, idziemy, podpowiedź jedyna, to jest, jesteśmy w konwencji. Cały czas trzymamy się tej konwencji, jesteśmy w czasie wyborów prezydenckich, więc to jedyna podpowiedź, jakiej możemy udzielić. A jak już ogłoszenia parafialne, to prosimy o subskrypcję, o wsparcie tego kanału, bo dzięki temu się rozwijamy. Także jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, to bardzo prosimy o kliknięcie tego przycisku pod filmem subskrybuj. Dobra, wracamy do wyborów. Jeszcze jest jedno ogłoszenie, muszę jeszcze jedno, ponieważ proszę. ono się pojawiło, Andrzeju, w komentarzach Państwa i nawet w mailach do nas. Otóż, proszę Państwa, to nie jest tajemnica, w związku z tym to nie będziemy robili z tego tajemnicy, bo już odpisałem paru osobom, tak, jak ta sytuacja wygląda. Jeżeli Państwo udzielacie nam wsparcia, za które serdecznie dziękujemy, poprzez YouTube'a, to musicie pamiętać, że YouTube to jest taka firma, która z tego, co Wy wpłacacie, zabiera 45%. Natomiast jeżeli udzielacie nam wsparcia przez Buy Coffee czy Patronite'a, to te podmioty zabierają tylko 10%. No taka to jest niestety filozofia, na którą my wpływu nie mamy i z tym nie dyskutujemy. Natomiast forma wsparcia, każda jest super dla nas i bardzo, bardzo za to dziękujemy. Natomiast nie będziemy Państwu mówili, z czego Wy tam macie korzystać. Proszę to potraktować czysto informacyjnie i tyle. No. I tyle w tym temacie. Chociaż zachęcamy do wpłat. Proszę Państwa, wczoraj pan poseł Zębaczyński wpadł na genialny pomysł, że może by tak jednak kandydata obywatelskiego posadzić przed wykrywaczem kłamstw, wariografem i zadać mu tam parę pytań, których odpowiedź jakby pokazałaby społeczeństwu, czy to, co mówił, jest prawdą, czy nieprawdą, czy kłamie, czy nie kłamie. Ta lista pytań wygląda tak, bo ona jest bardzo fajna i wydaje mi się, że warto tą listę pytań przywołać, a potem na chwilę się nad nią pochylimy. Czy był pan sutenerem? Czy czerpał pan korzyści majątkowe z cudzego nierządu? Czy kiedykolwiek pośredniczył pan w sprowadzaniu pracownic seksualnych dla gości Grand Hotelu w Sopocie podczas pracy jako ochroniarz? Czy proponował pan innym pracownikom udział w zyskach z procederu sprowadzania pracownic seksualnych? Czy miał pan zażyłe kontakty lub współpracował pan z osobami ze środowisk przestępczych? Czy był pan członkiem zorganizowanej grupy przestępczej? Czy wykonywał pan zlecenia na rzecz przedstawicieli świata przestępczego? Czy poręczył pan kiedykolwiek za osobę zatrzymaną? Czy w czasie ustawek używał pan przemocy fizycznej wobec innych osób? Czy brał pan udział w ustawkach wykorzystując niebezpieczne narzędzia? Czy w trakcie udziału w ustawkach kogoś pan zranił? Czy potwierdza pan swój udział w bójce pseudokibiców Lechii Gdański, Lecha Poznań lub innych klubów? Czy w związku z udziałem w bójkach poniósł pan jakiekolwiek konsekwencje prawne lub dyscyplinarne? I to pan poseł Zębaczyński chciał wiedzieć, widzisz, Andrzeju. Taki ogromny zestaw pytań, tylko tu jest parę błędów metodologicznych. Tak? Bo myśmy się pytania są tendencyjne oczywiście. Ale oczywiście, to jest po pierwsze błąd. Bo powinny być takie, na które może odpowiedzieć jeden kandydat i drugi kandydat. No, a niektóre z nich są takie oczywiście nacechowane pewną tezą. Tak. Myślę, że pan poseł Zębaczyński tutaj zupełnie niesłusznie zakłada, że mamy do czynienia z sutenerem, bandytą i człowiekiem z marginesu społecznego, a przecież to jest kandydat obywatelski. Nie można tak. Ale wiesz co, ten wariograf to jest dobry pomysł. Ja bym to wprowadził do takiego rytuału, tak, że jak już mamy wylosowanych tych dwóch kandydatów, którzy przeszli do drugiej tury, to na wariograf, jeden i drugi. Tak.
No dobre by to było. Wtedy byłoby wszystko jasne i no, tylko jak to zapisać, prawda? No, Jacku, a ty jesteś specjalistą, możesz nam nie, wytłumaczyć, na czym wariograf nie jestem, ja się polega, ale dużo skonsultowałem. wiesz na ten temat. Tak, no czy ja się skonsultowałem, Co to jest za urządzenie, jak ono działa i czy to jest rzeczywiście urządzenie, jest rzetelne, tak? Czy które można bada, wierzyć temu? jest, no znaczy jest tak dosyć, ponieważ no, ta technologia się rozwija, latami się rozwijała i rozwija się na świecie w sposób błyskawiczny. No, krótko mówiąc, człowiek jest, że tak powiem, opatrzony różnego rodzaju czujnikami, które nie tylko badają temperaturę ciała, potliwość, ciśnienie, no różne parametry. Jest okablowany cały, kiedy siada do takiego badania. I kiedy, i niestety, no, tak jak się udaje, no w 99% przypadków kłamstwo po prostu na takiej maszynie wyjdzie. No. Są tacy, którzy oczywiście potrafią sobie z tą maszyną poradzić, natomiast w 90 tam paru procentach, no niestety tego się nie da, organizmu się nie oszuka. Po prostu organizm reaguje w sposób specyficzny i to jest opisane w literaturze Czyli przedmiotu. można wariograf oszukać, tak? Ale bardzo rzadko. To jest I naprawdę to trzeba być specjalistą. No nie do końca, bo wystarczy na przykład być i nie powiedzieć, że jest się pod wpływem na przykład, ale to specjalista prowadzący takie badanie to wykryje natychmiast. Chociaż są tacy, którzy tego nie zauważą, że jest się pod wpływem na przykład środków różnego rodzaju psychotropowych i już te wyniki będą zafałszowane. No. A jakieś takie metody w stylu tam, nie wiem, pineska w bucie i tak dalej, to rzeczywiście działa, czy nie? Nie, podobno nie. Ale mówię podobno, bo to też wyjdzie natychmiast w badaniu, że jest próba zakłócania badania. To jest w ogóle jeszcze oddzielna kategoria, że zakłócanie badania no to działa na niekorzyść badanego, tak? No bo jeżeli on próbuje, a operator tego sprzętu zorientuje się, że jest próba zakłócania, no to on to będzie widział. Będzie wiedział i będzie widział, że coś tutaj jest nie tak. Te pytania, które zostały, proszę Państwa, zadane, powinny być pogrupowane. To powinny być 3 albo 4 badania oddzielne. Każde powinno dotyczyć jednej kwestii, jednego tematu. Pytania powinny być mniej więcej jednakowej długości i powinno być ich od 2 do 4 tylko w każdej kwestii. Nie mogą być to pytania, które są takie. Najpierw siada się z takim pacjentem i się ustala, co to znaczy na przykład sutenerstwo, tak, dla niego, co to jest nierząd dla niego, co to jest zorganizowana grupa przestępcza, bo być może on w swojej świadomości, pan Karol, uważa, że to jest grupa koleżeńska. No i wtedy w ogóle nic, proszę Państwa, z takiego badania nie wyjdzie. Tu trzeba sobie zdefiniować parę rzeczy. Takie badania to dosyć długo trwają, to nie jest tylko tak, że przyszedł, podłączyli go i mu zadali pytania. Nie no mogą i wydaje być mi się, że też się takie pytania kontrolne zadaje na zasadzie, Tak jaka jest, dzisiaj jest pogoda, jaki dzień tygodnia tak, mamy, tak, nie? tak, Tak, tak. żeby Kalibrujące, ustalić, tak. jak normalnie reaguje człowiek na takie Tak. proste pytania, gdzie wiadomo, że nie skłamał. Kalibrujące. No nie może być Oczywiście pytania na przykład... Zębaczyński, jak rozumiem, no nie jest specjalistą od wariografu, no ale, Tak. ale jak ty sądzisz, czy już tak na poważnie pytam, gdyby na przykład zadać pytanie kandydatom, czy współpracują albo czy działają na rzecz obcego wywiadu, to mielibyśmy jakąś wiedzę po takim pytaniu, czy nie? No po jednym nie. To musiałby być cały zestaw pytań, tak? Cały zestaw pytań, bo tam... No ja rozumiem, potem... ale gdyby się wśród tych pytań pojawiło takie pytanie i na przykład któryś z nich by skłamał, to byśmy mieli wariografu. wiedzę, potem należałoby w normalnej procedurze temat pogłębić, aż do spodu, aż się wyjaśni, dlaczego zareagował. Dlaczego wyszło, że tu w tym przypadku kłamie. To nie jest tak, że kłamie. Nie. Tu się bada aż do spodu. Tak to powinno wyglądać w praktyce. Nie może być pytań, proszę Państwa. I to jest tak, jak w filmach widzimy, że tam takie strzałeczki rysują na tylko, papierze, że to jest, takie kreseczki, tak? Dzisiaj trochę posunęliśmy się do przodu, to już ma formę elektroniczną, znaczy komputerową. No komputer, elektronika, no to już widać nie papier. Są jeszcze i papierowe oczywiście, ale już nie papier, tylko to widać na ekranach. Czy potwierdza przepraszam, że ci wejdę tak. w słowo. Pamiętam, że chyba rok temu albo półtora roku temu Radek Gruca pokazywał w swoim programie aplikację taką z Izraela ściągniętą, która na podstawie tembru głosu i wypowiedzi danego człowieka była w stanie określić procentowo, czy kłamie, czy nie kłamie. Wyłącznie analizując głos, tak, dźwięk. To też jest, ja nie wykluczam. Znaczy ja się na tym od razu mówię, ja nie jestem specjalista, ja jestem amator specjalista. Ja nie wykluczam, że jest to możliwe, bo tak samo jak
źrenice, tak? I reakcja. Różne są elementy. Jeżeli się zbierze te wszystkie elementy naszych reakcji, naszego funkcjonowania, i ciśnienie, i potliwość, i wzrok, i temp głosu, i te wszystkie historie, które jakby z nas wychodzą w przypadku, kiedy odpowiadamy na pytania trudne i próbujemy kłamać, no to prawdopodobieństwo tego, że jednak kłamiemy i mijamy się z prawdą, w takim badaniu jest dosyć duże. I nie może to na koniec już, nie może być pytań, proszę Państwa, albo, czy brał Pan udział w bójce kibiców Lechii Gdański Lecha lub innych klubów. Nie ma lub. Tu muszą być bardzo precyzyjne pytania, nie mogą być tak rozpaprane. No. Ale dobra, pomysł jest jaki jest. Proszę Państwa, wczoraj Jacek Kurski zapowiedział, że wraca do telewizji publicznej i to się zbiegło z tym, co zapowiedział pan Czarnek, że tam Onet to on rozwiąże, ale żebyśmy my tutaj nie opowiadali sami do końca o tym, jak to wyglądało. Pani Barbara Nowacka krótki film nagrała i pokazała, co to znaczy to, co widzieliśmy wczoraj. Pamiętacie czasy PiS-u, ten szczujnie w TVP, ten hejt w mediach publicznych? No to zobaczcie, co się dzieje. Wrócę do Was, kochani. Wrócę do Was, kochani, telewizji. Zachowujcie się bardzo grzecznie. A Czarnka w edukacji pamiętacie? On też już ustawia Polskę. Onet w ogóle przestaje istnieć w moim przekonaniu, dlatego że to, co zrobił w ogóle Onet w tej kampanii wyborczej, jest tak obrzydliwe. Ale tak to grozi Pan w tej chwili 1 czerwca głosujemy na Rafała, bo inaczej oni wrócą. No, taka sytuacja, proszę Państwa, taka sytuacja ma miejsce, Andrzeju, i faktycznie oni mają zamiar wrócić, ale tutaj wyczuł sztab, muszę Ci powiedzieć, Karola Nawrockiego, że ten Kurski to fatalna sprawa może być, fatalna, w związku z tym zobacz, co się stało. Karol Nawrocki odpisał na to, że Kurski straszy po moim trupie, rozumiesz? Tak się zachował, że nie, Kurski nie wróci, absolutnie, mowy nie ma. No tylko proszę Państwa, nie wierzcie w to, co pan Karol pisze, ponieważ pan Karol jeszcze nie tak dawno w Stanach Zjednoczonych, jak był, widzicie Państwo Kurskiego, tak, jest pan Kurski w delegacji, jak najbardziej, nawet razem hymn śpiewali, proszę. Po moim trupie, jeden z jego współpracowników, człowiek, który tam się kręci przy jego sztabie i współtworzy tą kampanię, i on się, że tak powiem, mówi, że po jego trupie i że się na niego jakoś tak, nie chcę powiedzieć wypina, ale nieładne to. No, nie Ja się. zrozumiałem tę wypowiedź Jacka Kurskiego jako groźby. Groźby wypowiedziane w kierunku dziennikarzy TVP. Tak? No bo to ciężko inaczej odebrać. Natomiast to, co mówi Czarnek o tym, że przestanie istnieć portal kompletnie niezwiązany z pieniędzmi publicznymi, niezależny i finansowany z zewnątrz z reklam, no to przepraszam Cię bardzo, to co to znaczy? To oni będą cenzurować nam, tak? Media? Będą ustalać, które mogą być, a które mają zniknąć? I jak będą znikać te media? Zakażą działalności, czy o co tu chodzi? Widzisz, no to jest właśnie ta różnica. My tu się siedzimy, zastanawiamy, rozważamy. Są takie głosy, które przecież mówią, że to, co robi Telewizja Republika, jest skandaliczne. To, co robi w Polsce 24, skandaliczne, choć nieznacznie mniej. I przecież były i po tej stronie też takie głosy, które mówiły o tym, że może by jednak tych mediów zakazać, że przeprowadzić coś przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji. No ale poza głosami na tym się skończyło. Natomiast po tamtej stronie, gdyby oni wrócili, to nie będzie żadnej dyskusji. Że ale poczekaj, Jacku, na chwilę przejdźmy do tej telewizji Zarublika. Oni nadają w przestrzeni publicznej, sygnał sobie leci w eterze, tak? Na to trzeba mieć zgodę Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Gdyby im tej zgody nie udzielono, albo gdyby ta zgoda została wycofana, no to zniknęliby, jak rozumiem, z telewizorów milionów Polaków, tak? Prawdopodobnie przeszliby wtedy do internetu. No bo internet, tak, tam gdzie właśnie jest na przykład Onet, jest takim obszarem wolności i tam no, państwo niespecjalnie może cokolwiek zrobić. No jest pytanie, czy na przykład na takim YouTubie telewizja Zarublika mogłaby emitować takie treści, które emituje normalnie na falach eteru? Mogłaby? No to jest pytanie. Bo moim zdaniem nie, bo naruszałoby to regulaminy YouTube'a.
Ale Mowa nienawiści, wszystkie tego typu rzeczy, które Republika uprawia codziennie, są zakazane na YouTubie. Wiesz, chcę przez to Państwu powiedzieć, że sfera wolności, którą pielęgnuje ten rząd, jest niezwykle szeroka. I ja jestem daleki jako dziennikarz od tego, żeby to potępiać, tylko chcę zauważyć, że gdyby Republika była skazana na przykład na YouTube'a, to nie mogłaby wielu z tych treści, które dzisiaj sieje tak szeroko, w ogóle emitować, bo po prostu by przestali na tym zarabiać, albo by ktoś ten kanał im skasował na YouTubie. Taka jest prawda. Krótko mówiąc, ten rząd pozwala na bardzo dużo. Naprawdę na bardzo dużo. I teraz jak taki Czarnek mówi, że zlikwiduje nam Onet, to on nie mówi o tym, że zakaże im emitować na falach eteru, bo Onet tego nie robi. On nam mówi, że skasuje Onet z przestrzeni internetowej. Czyli de facto Czarnek w ten sposób mówi, że przyjdzie PiS i będzie nam cenzurował internet. Młodzi ludzie, czy to słyszycie? tak, tu masz rację, Andrzeju. Na ten wątek nikt nie zwrócił uwagi. Moim zdaniem, a to jest bardzo ważne. Tak. Tyle to znaczy. Dokładnie tyle to znaczy. Bo to nie jest tak, że Onet jest jakimś, nie wiem, zależnym bytem od Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji na przykład. Nie ma koncesji, nie nadaje na Nie, falach nie. eteru, nie jest na państwa dekoderach, tylko Onet jest w przestrzeni internetowej, cyfrowej. Czyli Czarnek, mówiąc, że nie będzie Onetu, mówi, wejdziemy tam z buciorami naszymi pisowskimi w internet i będziemy wam cenzurować, co możecie oglądać, a czego nie. To być może nie tylko Onet zniknie, ale my znikniemy, być może zniknie, nie wiem, Karol Modzelewski, być może zniknie kanał Braci Sekielskich, Radio Rebeliant i wiele innych rzeczy, które się tej władzy z całą pewnością nie podobają. Czarnek mówi, jak będzie, a państwo słuchacie i wyciągacie wnioski. Proszę Państwa, będzie rekord frekwencji za granicą, to już pewne. Poznaliśmy wczoraj dane. Pani Justyna Schrzanowska z Ministerstwa Spraw Zagranicznych poinformowała dziennikarzy, że od 20 maja dopisało się do spisu wyborców ponad 211 000 i w tej chwili daje to liczbę 695 886 potencjalnych wyborców, czyli prawie 700 000 wyborców mamy. I do tego trzeba będzie dołożyć jeszcze, to będzie na pewno ponad te 700 potencjalnych, te osoby, które zjawią się z zaświadczeniem o prawie do głosowania, czyli wszyscy ci, którzy w tym czasie będą gdzieś tam turystycznie, wakacyjnie czy służbowo przebywali za granicą. To jest ogromna, że tak powiem, masa ludzi. Ogromna. Już się zaczęły analizy. I zaraz o tych analizach, bo proszę Państwa... Ja mam przecieki. Dobra, dobra, ale tutaj... Mów o tej mapce, a ja potem szybko o tej mapce, o przecieku ze sztabu. To jest top 10 krajów, gdzie głosują Polacy za granicą, mapka money.pl. Jak Państwo widzicie, najwięcej w Niemczech mamy tych rejestracji, nie, w Wielkiej Brytanii, potem w Niemczech. Wielka Brytania. 181 000, Niemcy 117 000 i później są, proszę Państwa, Stany Zjednoczone 56 000, Holandia 39 z kawałkiem, Norwegia 31 i mamy po 20 parę tysięcy Francja, Włochy, Hiszpania, Irlandia. Przed Francją, proszę Pana. O, właśnie. To nam pokazuje, taka aktywność naszych rodaków za granicą, że prawdopodobnie będzie wysoka frekwencja. I teraz chciałem Państwu powiedzieć, jak sztab Rafała Trzaskowskiego przewiduje, co ta wysoka frekwencja oznacza dla wyniku wyborów. Generalnie przewidywana frekwencja, uwaga, mówię o przeciekach, to jest 77%. I gdyby tak się stało, no to Rafał ma szansę wtedy wygrać wybory. Natomiast jakie są progi? Rafał przegrywa do 72,8%. Czyli jeżeli będzie frekwencja 72,8 lub niższa, to wedle badań Trzaskowski przegrywa. Do 73,8 różnica jest tak niewielka, że trudno przewidzieć, co się wydarzy.
Czyli tutaj na żyletki, jak to już się utarło mówić. Powyżej 73,8 to już jest terytorium Rafała Trzaskowskiego i z każdym kolejnym procentem wzrasta szansa na to, że on wygrywa. Także patrzmy, proszę Państwa, na pierwsze sygnały w niedzielę o frekwencji, bo wysoka frekwencja z całą pewnością sprzyja naszemu kandydatowi i to jest dobre. Im więcej ludzi się zmobilizuje, tym większa szansa, że Rafał Trzaskowski wygra te wybory. Takie są przecieki ze sztabu i oni tam to badają rzeczywiście bardzo, bardzo poważnie na dużych próbach i to nie są te sondażownie typu tam wiemy które, tak? Od tego pana, który zawsze się pomylił, tylko to są poważne sondażownie. No właśnie i to, co powiedziałeś, Andrzeju, ma duże znaczenie i ten zagraniczny udział ma duże znaczenie, bo nawet są tacy, którzy mówią, że może być w Polsce bardzo równo. Przecież mówiło się, że to może być kilkadziesiąt tysięcy głosów różnicy, czy nawet 200, no tak maksymalnie, te żyletki. Tymczasem to, co dotyczy zagranicy, dotychczasowe doświadczenia i wyniki pokazują, że przy takiej frekwencji za granicą Rafał Trzaskowski według niektórych ma przewagę 150 tysięcy głosów za granicą, a według innych nawet 200. Czyli tu mówimy o między 150 a 200 tysięcy głosów przewagi. Akurat te głosy, to by było dosyć interesujące, mogą zaważyć o wyniku tych wyborów. I jak już jesteśmy... Każdy głos może zaważyć. Tak, tak bym powiedział, tak? Chociaż te zagraniczne są symptomatyczne, no bo świadczy to jednak o dużej mobilizacji elektoratu, to znaczy, że ludzie chcą głosować, tak? Że będzie rzeczywiście wysoka frekwencja, bo to jest chyba rekord, tak? Jeżeli chodzi o rejestrację za granicą. Absolutny i te 77, o których mówisz, też byłoby absolutnym rekordem, bo przecież pamiętajmy, tam prawie 75 było w wyborach 2023 parlamentarnych. I jeżeli mówimy już o tej mobilizacji, to ja znalazłem taki materiał poświęcony ukrytemu potencjałowi zachodniej Polski. I to głównie na przykładzie Opolszczyzny, bo Opolszczyzna to jest taka biała plama. Tam zawsze te wyniki są niskie. Zawsze ta frekwencja jest z jakiegoś powodu no jakaś taka dziwna, że w całym kraju jest w porządku, w miarę w porządku. W sensie, że jest jakaś tam średnia i powyżej średniej, a tam jest zawsze słabo, tak? I Rafał Trzaskowski był wczoraj na tej Opolszczyźnie, bo był w Kluczborku i to zdaje się sztab odrobił, gdzie ten potencjał leży i leży między innymi na Opolszczyźnie, bo ten Kluczbork w całym powiecie w pierwszej turze frekwencja wyniosła tam 55%, ale były gminy w okolicy, gdzie przekroczyła ledwo 42%. I najniższa frekwencja w skali kraju tam była w okolicach, w Zębowicach 41,61. Ale jak się spojrzy tak bardziej dokładnie, jak twierdzą analitycy i miejscowi działacze, to tam też były nawet miejscowości, w których do urn poszło pojedyncze oczywiście, nie jakieś tam liczalne, 29 a 37% wyborców. No i to pokazuje, że no jest niby z czego, ale też tutaj poseł Zębaczyński wystąpił w tym materiale i jak twierdzą i poseł Zębaczyński i tam miejscowi włodarze samorządowi, no ludzie w Polsce nie rozumieją jednej rzeczy, że niska frekwencja na Opolszczyźnie jest pokłosiem stylu życia Opolan. I co to znaczy? Ano to znaczy mniej więcej tyle, że na Opolszczyzna to piękne domy z nowymi dachówkami, piękne obejścia. W sobotę ludzie zamiatają tu nawet chodniki. To wygląda jak zachód, ale te domy są bardzo często puste, ponieważ ludzie, którzy w nich mieszkają, nie mieszkają, bo pracują w Niemczech, w Holandii, w Belgii, wpadają tu raz na miesiąc, wpadają raz na 2 tygodnie, figurują w spisach wyborców, są zameldowani, ale ich fizycznie nie ma. I według różnych, tak, że tak powiem, szacunków, wójt jednej z gmin powiedział, że u niego na terenie, że w pierwszej turze wyborów prezydenckich fizycznie u niego w gminie nie było około 15% wyborców. I po prostu
Nie ma. I oni też nie rejestrują się za granicą, nie głosują. A skąd to wiemy, że się nie To rejestrują on za tak granicą? twierdzi, ponieważ on twierdzi to po liczbie wydanych, część się rejestruje, ale po liczbie okej. wydanych zaświadczeń. Po liczbie wydanych zaświadczeń. No bo wiesz, ta mobilizacja zagraniczna może oznaczać to, że właśnie ci mieszkańcy Opolszczyzny sobie tam głosują. Tak, ale oczywiście to i tak jest Statystyka potencjał. bywa naprawdę myląca. Tak, Poza ale- tym, wiesz co, ja nie wiem, aż się boję o tym mówić, no bo temat jest, że tak powiem, drażliwy, ale tam jest mniejszość niemiecka, prawda? Dosyć duża. Nie chciałem Jeżeli gdzieś tego występuje mniejszość niemiecka w zauważalnym stopniu, no to tam. No to ja mam takie pytanie. Czy to ma z tym związek, czy nie ma związku? I czy jak nasi politycy każde swoje wystąpienie zaczynają od już takiego rytualnego Polki i Polacy, to ma to związek, czy nie ma związku? Bo oni od razu, mówiąc Polki i Polacy, wykluczają wszystkie mniejszości. Ślązaków, właśnie mniejszość niemiecką, Kaszubów i tak dalej, i tak dalej. Zwracamy na to uwagę czasami, bo mnie to na przykład irytuje. No, poważny polityk powinien mówić obywatele Rzeczpospolitej albo obywatelki, obywatele i wtedy nikogo nie wyklucza. A Polki i Polacy, no pamiętajmy, że są jeszcze inne narodowości, które tutaj mieszkają, mają prawa obywatelskie i mają prawo do głosu również w wyborach, tak? Więc może to jest jakiś problem. No. Trzeba się nad tym zastanowić. Ale teraz to będzie tak, że tu proniemiecki kanał mamy. Ale Onet jest, no. To w dobrym towarzystwie. I Derkacze Gniazdo. Derkacze Gniazdo, bardzo ładne. Derkacze Gniazdo. Jakie będzie po niemiecku kacze gniazdo? No to się potem po programie sprawdzi. Verfluchte jakieś. Rafał Trzaskowski i sztab wpadli na fajny pomysł. Mnie się to podoba. Czyli 100 000 mieszkań odwiedzamy. No, nie sam Rafał Trzaskowski oczywiście, ale wolontariusze, sztabowcy, ludzie w Polsce. I to jest fajne. Chodzi się po tych mieszkaniach z taką kolendą, ale ta kolenda ma to do siebie, że nikt tam nie liczy na kopertę, prawda? I to nie, proszę otwierać, nie bać się. To nie ksiądz w sumie, to nie ksiądz, dzieci ganiał nie będzie. Rafał Trzaskowski też wczoraj zaprezentował taką nową formułę dialogu z wyborcami, te pytania i powiedział coś, co jest ważne, bo zadeklarował, jaka jest jego pierwsza decyzja będzie. Tak? Powiedział, że będzie zdeterminowane, żeby podnieść kwotę wolną od podatku do 60 000 złotych, co miało zostać zrealizowane podczas pierwszych 100 dni rządów koalicji. I powiedział, że jeśli zostanie prezydentem, to będzie rozmawiał z rządem, by stało się to natychmiast. I tu mamy pewien problem, Andrzeju. Mamy pewien problem, no bo przecież to nie jest tak, że rząd, przepraszam, tego nie chce. No bo rząd to chce, tylko wzięli tam chłopaki kalkulatory w Ministerstwie Finansów i im wyszło, że jak idzie tyle pieniędzy na przykład na 5% PKB na zbrojenia i na bezpieczeństwo, no to gdzieś te pieniądze jednak uchodzą, na coś są wydawane, więc jak tu się wyjmie, to tam nie ma. No, tu są, proszę Państwa, problemy, które rządów PiS-u w ogóle nigdy nie dotyczyły, bo oni na budżet patrzyli zupełnie inaczej. Tam są, nie ma, no, to nieważne, to się weźmie, pożyczy, prawda, gdziekolwiek i się temat załatwi, tak? Tam budżet. Nie martwmy się, co to znaczy budżet. No, tak? Tutaj jakieś takie odpowiedzialne podejście się zaczyna pojawiać, które jest troszkę irytujące, bo sam Donald Tusk mówi, że zależy mu na tej wyższej kwocie, tak? I że to przecież był nasz postulat. Ale najpierw musimy doprowadzić do tego, że nie będziemy zabierali złotówki z tego, co ludzie już mają, ani jednej. No i jak go pytano przecież Donalda Tuska o to, czy w tym roku będzie ta kwota wolna, to powiedział, że nie. I powiedział, że nie jest w stanie powiedzieć, czy w 2026 to się uda zrobić, ale że do końca kadencji postara się to zrobić. No i teraz mamy problem, no bo z jednej strony Rafał Trzaskowski mówi, ja to chcę zrobić natychmiast, Donald Tusk mówi, dobra, nie mamy kasy, ale tutaj jest jeszcze jeden problem, który się na to nakłada. Deficyt, tak, bo nie można przekroczyć pewnej granicy deficytu, bo inaczej stracimy środki europejskie, tak. Kwota wolna od podatku no, wpłynie na to. No i teraz właściwie ja nie wiem, no, jakie jest wyjście z sytuacji. Rafał Trzaskowski zostaje prezydentem i ja wierzę w to, że on powie, że dobra, to ja tak obiecałem i to nie może być tak, że ja rzucam słowa na wiatr. Ja chcę to zrealizować natychmiast.
Natychmiast, w tej czy w innej formule i musimy to zrobić. poważni politycy wtedy siadają do stołu, Tak. patrzą, jakie są wydatki państwa, patrzą, gdzie można znaleźć oszczędności, czyim kosztem i jakim kosztem można to zrobić, skąd można wziąć pieniądze, może trzeba zadłużyć trochę państwa, może trzeba obciąć wydatki tam, gdzie one są zbędne i na pewno dochodzą do jakiegoś porozumienia. Wiesz, to nie jest niemożliwe. To, że Rafał Trzaskowski w pewnym zakresie ma inne zdanie niż Donald Tusk, to jest dobre. I to powinno być podkreślane w tej kampanii. Tak? Że to nie jest tak, że to jest właśnie, jak to pisowcy mówią, zastępca Tuska. Nie, to jest człowiek, który ma własne poglądy i niektóre tematy będzie chciał wprowadzić tutaj do porządku obrad, których no, na przykład Donald Tusk nie chce. Natomiast ja chcę powiedzieć Państwu, że sprawdziłem, bo są takie możliwości. Translator nam powiedział, jak to będzie brzmiało po niemiecku. Ja tego nie jestem w stanie przeczytać, ale proszę posłuchać. Flug über das Entennest. Flug über das Entennest. To jest lot nad Flug, kaczym na gniazdem. początku flug Flug über, über das Entennest, czyli lot nad kaczym Enten. gniazdem. Flug über das Entennest. O, ładnie, Jacek, widzę, ty masz tu zdolności niemieckie. Ukryta opcja. Krypta Także Germanii. wiesz, a właśnie może Niemcy dadzą pieniądze, No właśnie. Niemcy nam? Czy No nie? Czyli Nie nam, reparacji tylko- nie będzie już, tak? nie? Te biliony miały być tam euro w ramach reparacji. Jak tylko PiS wróci, to załatwi. Oni 8 lat załatwiali, zaraz wrócą, to teraz już Nawrocki to załatwi. To powiedział, że to będzie jego pierwsza sprawa. Pojedzie tam, powie, walnie ręką w stół, powie, dawać mi to Jacek pieniądze. jakiś sceptyczny dzisiaj jest. Keine euro? Jak No, to, żadnego Jacku? euro. Nic nie ma. Euro nie. O, nie, to nawet powiedziałem. Ruble są. Proszę Państwa, pan Antoni Dudek, profesor, który jest znanym ulubieńcem i znawcą biografii pana Karola Nawrockiego, strasznie ostatnio ubolewał wczoraj i ma rację, jak tak sobie tak poczytałem, to mówię, no ma facet rację, no, że to państwo polskie jest strasznie kulawe. Bo Nawrocki mógł być, no w ogóle nie byłoby problemu Nawrockiego, gdyby tak naprawdę ktoś się jemu przyjrzał, kiedy był kandydatem na prezesa IPN-u i to prawda. Powiedział, że nie jest zaskoczony w ogóle żadną z tych informacji, która się pojawia na temat pana Karola, ale mówi, że nawet wie jeszcze więcej, tylko że no pogłoski i tak dalej, co on może powiedzieć. I to, co mnie najbardziej zainteresowało i zaintrygowało, powiedział, że 2 razy przechodził procedurę weryfikacji przez ABW, pan profesor Dudek, w związku z wydaniem poświadczenia bezpieczeństwa i mówi, ja świetnie znam ten proces. I tu uważaj, muszę to zacytować, Andrzeju, bo ty też przechodziłeś, więc tutaj zaraz zobaczymy. Uważam, że ta procedura jest ułomna. I ja bardziej wierzę w śledztwa dziennikarskie. To mówi pan profesor Dudek. Jak ktoś zostaje prezesem IPN-u, to jest na tyle ważna funkcja, że powinni się nim naprawdę zainteresować dziennikarze. Wtedy to nie nastąpiło. I teraz mówi o procedurze tej certyfikacyjnej. Nie jest to procedura, która daje absolutną gwarancję szczelności. Podam panu przykład, mówi do dziennikarza pan profesor. W trakcie tej procedury musi pan podać nazwiska 3 osób, które pana znają od lat. Nie jest to lista wszystkich osób, którymi pan zna się dłużej niż powiedzmy 10 lat i oni sobie, czyli służby, wybierają z tej listy losowo 3 osoby. Nie. To po prostu pan wskazuje te 3 osoby. Jeśli pan chce to ustawić, to wystarczy podać odpowiednie 3 osoby, które pieją na temat pana z zachwytu podczas rozmowy z oficerem. Tyle profesor Antoni Dudek. No dobra, ta ankieta jest objęta tajemnicą i treść tej ankiety też jest objęta tajemnicą i pytania, które są w tej ankiecie też są tajemnicą. Natomiast proszę sobie wyobrazić jakąś ankietę, taką, no nie rozmawiamy o tej akurat, tylko w ogóle, w której macie państwo rubrykę wpisz nazwiska osób, z którymi moglibyśmy porozmawiać, które dobrze coś o tobie powiedzą albo cię pozytywnie Znają. zarekomendują. No zawsze znajdziemy przecież w naszym otoczeniu kogoś, kto coś dobrego o nas powie, albo kto ma dobre zdanie o nas i tak dalej. To ma rację pan profesor, że tego typu rubryka, gdyby była w takiej ankiecie, no to jest fikcja, tak? No mówmy się, że to jest fikcja, ale
chcę uspokoić pana profesora, że w niektórych przypadkach prawdopodobnie ta rubryka w ogóle nie ma żadnego znaczenia, bo z tymi osobami i tak służby nie rozmawiają. Mają to w nosie, ale to jest po prostu takie chyba na zasadzie, wiesz, bardziej Alibi. testu, nie, testu, kogo tam wpiszesz, nie? Zobaczmy, kogo wpiszesz. Ja nie mogę mówić, co tam wpisałem, ale mogę Państwu powiedzieć, że gdybym miał wpisywać za czasów pisowskich kogoś tam, no to wpisałbym na złość im ludzi byłych służb z okresu niepisowskiego na przykład. I to na pewno by się spotkało z tym, że nikt z tymi ludźmi by nie chciał rozmawiać, no bo jak można rozmawiać na przykład z takim, nie wiem, umownie, cały czas mówimy tak w obszarze hipotez, no z Pawłem Wojtunikiem na przykład, prawda? Wyobrażacie sobie Państwo, że poprzednie służby idą do Pawła Wojtunika pytać, co ty tam, kolego, myślisz o tym czy o tamtym? No, to są śmieszne rzeczy i rzeczywiście ta procedura sprawdzająca ma feller. Feller polega na tym, że ona na końcu sprowadza się do tego, że ktoś podejmuje decyzję, którą należałoby potraktować w kategorii widzimisię, bo nie ma żadnych zasad. Tą procedurą się bardzo głęboko wchodzi w życie, w przeszłość człowieka, a koniec końców i tak ktoś podejmuje decyzję, jaką chce, a nie jaka wynika z tego sprawdzenia. Krótko mówiąc, jeżeli przełożony, który jest politycznym przełożonym, mówi, temu panu należy dać poświadczenie, a z procedury całej wynika, że nie należy, to i tak to poświadczenie zostanie przyznane. O, no już prościej chyba nie można. Proszę Państwa, w Końskich odbyła się debata, wspominaliśmy o tym, pojechał pan Zębaczyński, pokazywał tym. Tylko że to miała być debata, to nie była debata, tylko było to spotkanie z panem Nawrockim. I problem tutaj się pojawił wczoraj zupełnie inny, na który nikt nie zwrócił uwagi, a który może mieć jakieś tam później konsekwencje swoje, bo były przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej, pan sędzia Wojciech Hermeliński, powiedział, że może to być tak, że cała organizacja tego widowiska, które zrobiła Telewizja Republika, może skutkować odrzuceniem sprawozdania finansowego Komitetu Nawrockiego. A mianowicie, zdaniem pana sędziego Hermelińskiego, to może być, jakby to powiedzieć, nie chcę powiedzieć nielegalne, no tak, z punktu widzenia przepisów kodeksu, nielegalne finansowanie kampanii wyborczej, bo to są źródła niedopuszczalne w kodeksie wyborczym, to finansowanie, bo to jest impreza, event pana Nawrockiego, nie żadna debata. Wszystkie świadczenia oraz wszystkie wpłaty na kampanię wyborczą muszą przechodzić przez tak zwany fundusz wyborczy, który każda partia ma obowiązek ustanowić na czas kampanii, albo tutaj kandydat. Tak mówi pan Hermeliński. Wszystkie pieniądze, które obywatele wpłacają, czy jakiekolwiek inne, muszą przez ten fundusz przechodzić. Jeżeli coś przez fundusz nie przechodzi i idzie z boku, że tak powiem, no to automatycznie jest to podstawa do odrzucenia sprawozdania finansowego Komitetu Wyborczego. Tak, wiesz pan co, Hermeliński. przepraszam, ale wejdę ci w słowo. Ja po prostu nie rozumiem, czemu to ma służyć i po co pan Hermeliński takie rzeczy opowiada. Bo ty oglądałeś tą debatę? Bo ja, przepraszam. Tej debaty nie, no coś no ja też nie, ale domyślam się, że to po prostu była jednostronna wizyta kandydata na prezydenta w telewizji Zarublika. No dobrze, ale czym to się różni od wywiadu? Gdyby na przykład wpadł tam na wywiad, to co? To jest też nielegalne sponsorowanie kampanii wyborczej? Po co takie rzeczy opowiadać? No to sędzia Hermeliński to porównuje, rozumiesz, do działań PiS-u z tych lat poprzednich i do pikników, tak? Na których byli tam obecni przedstawiciele wojska, policji. No nie, no to nie ma porównania, żadnego, no bo tak, te pikniki były za pieniądze państwowe, tak? MON na przykład finansował piknik, na który sprowadzano czołgi, tam helikoptery, różne inne rzeczy i politycy PiS się przy tym lansowali i mówili głosujcie na PiS i na mnie. I to jest rzeczywiście nielegalne finansowanie kampanii. Natomiast to, że kandydat sobie pójdzie do medium, wszystko jedno jakiego, no już trudno, wiemy, że to jest fatalny ściek, ale to jest medium. Tak? On mówi, że to element kampanii. No kurczę, no przepraszam. Każdy wywiad jest elementem, no tak. Oczywiście, nie wiem, ktoś poszedł do kanału Zero i co? I też kanał Zero? No nie można tak, proszę cię. To jest gwałcenie logiki, no. Nie róbmy takich rzeczy.
To nie pomaga Rafałowi Trzaskowskiemu, nie pomaga naszej stronie. To są po prostu rzeczy, które każdy myślący człowiek wie, że jak ktoś idzie do jakiegoś radia, do telewizji, do gazety i tam udziela wywiadu, to jest normalna sprawa, a nie finansowanie kampanii. No i tyle. I na tym bym poprzestał. A to, że oni to nazwali sobie debatą i że w debacie była jedna osoba, a nie dwie, to jest problem tej stacji. Bo może zaproszenia nie wysłali, a może ktoś nie chciał przyjść. To nie jest problem ani Hermelińskiego, ani twój, ani mój. Ani PKW. Ani PKW, dokładnie. No właśnie, tutaj Sakiewicz od razu to wykorzystał, bo on napisał na X, że szanowni państwo, wypowiedź zaangażowanego politycznie sędziego Hermelińskiego uznaje za element strategii sztabu Trzaskowskiego. Do debaty zaprosiliśmy obydwu kandydatów. Czekamy na nich do ostatniej chwili i liczymy, że żaden z nich nie stchórzy. Nie zmienia to faktu, że wypowiedź aktywisty politycznego Hermelińskiego narusza dobra naszej stacji, dziennikarzy i widzów. Oczekuję ze strony Hermelińskiego natychmiastowych przeprosin. Inaczej spotkamy się w sądzie, poinformował pan Sakiewicz. Ja przepraszam, tutaj się przez chwilkę wzmogłem, gdyż spadła najnowszy sondaż, ale nie będziemy. Tak, to najnowszy sondaż Ibrisu dla Onetu, ale Ibris się mylił, więc Andrzeju, zgodnie z zasadą chyba się nie będziemy... Nie, tych sondaży nie będziemy cytować. Przepraszam, pewnie jest dobry dla Rafała, ale nie wierzcie Państwo w sondażownie, które się pomyliło o kilkanaście punktów procentowych w poprzednich wyborach, bo po prostu to nie są sondażownie, tylko to jest wyssane z brudnego palucha. Nie chcemy takich sondażowni w Polsce, po prostu sondażokracji, mówimy stanowcze nie, dosyć tego. A jak jesteśmy przy Hermelińskim, to wiesz, to jest takie powiedzenie, tak? Od przyjaciół mnie strzeż, z wrogami sobie poradzę. No to jest właśnie taka niedźwiedzia przysługa. No po co takie rzeczy gadać? Po co jechać na debatę, gdzieś się wbijać w tłum, jak pan poseł Zębaczyński, tam robić jakieś rzeczy, które potem są wykorzystywane przez naszych przeciwników. To są właśnie takie przyjacielskie, dobre Dobrze chcieli, zachowania. ale wyszło jak zawsze. Tak, no po co? Andrzeju, pewnie temat o trochę... tym chcesz powiedzieć, co? Nie, ja chcę teraz powiedzieć... Chciałeś przemilczeć? Tak, ja chciałem teraz... Ja bym nie przemilczał, wiesz, dlatego że tutaj rzeczywiście idziemy na żyletki i wszyscy ci, którzy w ten sposób się zachowują, mogą mieć potem na sumieniu to, że na przykład jakiś kandydat wygra albo nie wygra. I po prostu chodzi mi o odpowiedzialność za słowo, za czyny. O ile pomysł z wariografem Zębaczyńskiego uważam za całkiem fajny, trafiony, to jest asumpt do dyskusji o różnych ciekawych rozwiązaniach, to wbijanie się tam w ten tłum podczas debaty, w cudzysłowie, w Republice uważam za kompletnie nietrafiony pomysł. Kompletnie. Nie powinno się takich rzeczy robić. Jak mówisz o tych nietrafionych, to Mateckiego ten pomysł z tą influencerką ma swoje konsekwencje. Przebadali tam specjaliści, to wzburzyło na TikToku, czy nie wiem, gdzie to tam się, bo niestety ja w tych obszarach nie funkcjonuję. Takie zamieszanie, taki ruch, takie zasięgi, że 60%, to badania były robione przez jakąś agencję, nie chcę powiedzieć, nie chcę skłamać, bo nie pamiętam jaką, 60% osób, do których dotarła ta informacja, pod wpływem tej informacji uznało, że jednak koniecznie muszą iść na wybory, koniecznie. Znaczy to strasznie zirytowało młodych ludzi, szczególnie tak w tych przedziale 20-30, którzy tam zobaczyli na własnej skórze, w jaki sposób polityka do nich jakby zapukała, tak? Mimo że oni się od tej polityki odcinali, byli daleko, rozmawiali o różnych innych rzeczach, tu pan Matecki postanowił im pomóc. No to im pomógł tak, że im pomógł w podjęciu jakichś tam decyzji. A teraz, Andrzeju, jedno pytanie zahaczające... Czyli na szczęście ludzie od niedźwiedzich przysług są też po tamtej stronie, tak? Nie tylko po tej. Wszędzie są niedźwiadki. Czyli to się równoważy. O niedźwiadkach też prezydent mówił, nie wiem czy... Tak, dlatego mówię, wszędzie są niedźwiadki, wszędzie są niedźwiadki. Takie, które muszą się wyszumieć, niedźwiadki. Wyczytałem rano, że na Słowenii pod stolicą 10 km od Lublany niedźwiadek panią zaatakował w stanie ciężkim. Jest 10 km od stolicy. Tyle tam niedźwiadków w tej Słowenii. Dobra, ładny kraj, ale niedźwiadków jest ponad 1000, a u nas tylko 300. I tam liczba niedźwiadków na tych mieszkańców jaka jest? U nich jest większa niż u nas. U nas jest tak niedużo tych niedźwiadków, 300. Trzeba uważać, ale tak tylko w określonych rejonach. W Warszawie niedźwiadka nie widziałem. Ani w Puszczy Kampinoskiej pod Warszawą też nie. Nie ma niedźwiadków. Natomiast Hołownia Szymon jest. I zgłosił pewien apel.
i z tym apelem wystartował. Nie wiem, co to będzie, bo pan Donald Tusk jest przywiązany do trochę innego modelu, natomiast pan Szymon Hołownia uważa, że absolutnie czuje i rozumie konieczność jakby chyba zweryfikowania, przedyskutowania na nowo umowy koalicyjnej. No ale chcę w tej umowie zawrzeć bardzo ważną kwestię, Andrzeju. I to dlatego mówię, że to ciebie dotyczy, bo przecież ile razy myśmy już nawet pod naszymi odcinkami czytali, co ty tym powinieneś robić. Musimy w umowie koalicyjnej zawrzeć kwestie komunikacyjne tego rządu, powiedział pan Szymon Hołownia. Musimy zrobić rebranding tego rządu i koalicji. Musimy mieć rzecznika prasowego, który będzie pracował, żeby odpowiedzieć to wszystko, co my robimy, powiedział Szymon Hołownia. I teraz tak, życzeniem Szymona Hołowni jest posiadać, rząd powinien rzecznika prasowego, ale zdaje się, że wizja i filozofia pana premiera Tuska jest troszkę rozbieżna z życzeniem pana Hołowni. Czy ja dobrze czuję, czy też nie? No chyba tak, natomiast wiesz co, jakbyśmy szukali kandydata na rzecznika rządu, to ja mam kandydata. Generał Ryszard Grosset. Uważam, że byłby świetnym kandydatem na rzecznika, bo nie dość, że Wychodziłby wszystko fraszkę, by czytał, mówił dziękuję państwu, do widzenia. w sposób wierszowany mógłby tutaj opowiadać państwu, co się dzieje. I ja mam dla państwa fraszkę generała Ryszarda Grosseta, żeby nie było tak, że ten odcinek bez fraszki. Jest fraszka. Przygody Karolka, Pisolka, księga druga. Już Karolek kandydatem. W piękny odzian garniturek. Uczesany, pod krawatem. Rozpoczyna spotkań turę. Aż tu nagle mu z poparciem, bez zachęty i przymusu, z wielką siłą i zaparciem ruszył gdańskich pułk gangusów. Mówią, Karol to swój chłopak. Przeżyliśmy razem wiele. Umie przylać i dokopać, gdy stróżuje pod burdelem. Umie kreskę wciągnąć w bramie i przywłaszczyć cudze mienie. Znakomicie przy tym kłamie, co zmalował w IPN-ie. Nim do domu z pracy wracał, apartament miał po drodze, sekretarki tam obracał. Na kanapie przy komodzie. Kaczor wkurzył się szalenie. Ukuła go w boku kolka. Ja decyzji swej nie zmienię, dalej stawiam na Karolka. Generał Ryszard Grosset. I proszę sobie wyobrazić, że to jest rzecznik rządu i on zamiast tutaj te wszystkie takie okrągłe zdania wypowiadać, no taką fraszeczkę. Fraszeczkę w imieniu Donalda Tuska albo w imieniu rządu ma dla państwa. Piękna sprawa. Dziękujemy panu generałowi i prosimy o więcej. I dziękujemy państwu, proszę państwa, za dzisiejszy odcinek. Jutro się widzimy w ostatnim odcinku przed ciszą wyborczą i wyborami. No nie będzie taki specjalny odcinek, no taki będziemy się jeszcze próbowali zmobilizować wszyscy, wszystkich i siebie nawzajem, i nam kogo jeszcze można. No, trzeba iść na te wybory, nie ma wyjścia, tu już łaski nie robimy, proszę państwa. Trzeba Tak, iść. proszę państwa. I to mówimy też do tych ludzi, którzy mieszkają na Opolszczyźnie i niekoniecznie do nich trafia wezwanie Polki i Polacy, więc uwaga, teraz będzie dla nich przekaz. Stimmen Sie für Rafał Trzaskowski. Stimmen Sie nicht für Karol Nawrocki. No właśnie, o to nam chodzi. Dziękujemy państwu za dzisiaj. Nad Kaczym Gniazdem lecieli dla państwa Jacek Podgórski, Andrzej Rozenek. Była też sztuczna inteligencja po niemiecku. Für Deutschland oczywiście. To wszystko robiliśmy, żeby nikt nie miał żadnych wątpliwości. Pozdrawiamy pana Czarnka, który nas będzie likwidował razem z Der Onetem i wszystkich innych oszalałych pisiorów. Jutro specjalny odcinek. Musimy to zrobić, żeby nikt nie został z państwa w takich smutnych nastrojach. Tak? Musimy państwa jeszcze troszeczkę rozweselić przed niedzielą, bo niedziela będzie dla nas. Tak? Tego się trzymajmy. Dziękujemy za dzisiaj i do zobaczenia. Do widzenia.